ceeb kas los yog tshaj tawm qhia rau niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob uas nyob thoob plaws rau lub teb chaws Nplog no paub hais tias peb Hmoob nyob rau Nplog teb yuav pib noj tsiab peb caug los yog sawv daws yuav tsum noj tib hnub thiab tib hmo, uas yog nyob rau xyoo 2021 thiab 2022 no. Yog li hnub uas peb sawv daws yuav mus nkaum toj los yog mus ncig hauv txoj sawv nqeeb no, yog nyob rau hnub vas thib 4 xyoo 2021 thaum lub 12 hlis, uas Nplog hu hais tias pes hmwb tam qhaub pab pas tos xaub. Yog li nqe lus Nplog los yog hais tias lo lus Nplog no tej zaum muaj coob leej ntau tus tseem tsis tau paub thiab nkag siab hais tias pes hmwb tam qhaub pab pas tos xaub. Qhov no yog lawv sau hais tias yog hnub uas sawv daws tuav ncuav, yog cov ncuav nplej uas peb sawv daws niaj hnub niaj xyoo tuav es ua ntej thaum yuav noj peb caug ntawd, ces lus Nplog lawv hais tias tam qhaub pab pas. Yog li nyob rau thaum 4 moos uas yog nyob rau yav tsaus ntuj sawv daws yuav tsum tau tuaj mus nkaum toj los yog hais tias nkaum sawv nqeeb. Yog li hauv no Nplog sau hais tias taub hu xab tham pab qhob haib yuj koob tub maib nav leb xaim nyab qha nkaum toj qaib. Thaum sawv daws nkaum toj qaib tag lawm, yuav txav los hais tias yuav tig los mus txog rau thaum 5 moos thiab thaum 6 moos, txhua leej txhua tus yuav tau tua qaib los hais tias hu plig peb caug uas yog Nplog hu hais tias wb khuam qhaub nab xab pas leb xab khwb laub khwb yias tam hib khoom pab phe ni. Yog li tom qab thaum peb nkaum toj tag nyob rau thaum 4 moos lawm ces thaum 5 moos thiab 6 moos ces sawv daws yuav rov qab los nyias vaj nyias tsev thiab los mus hu plig peb caug los yog hais tias tua qaib, uas yog tua qaib xwm kab thiab tua qaib hu plig thiab npaj qaib npaj qe. Yog li nqe thib ob txuas ntxiv no kuj yog ib nqe lus uas sawv daws yuav tsum tau ua raws li tsoom hlob lawv tau sau tseg nyob rau hauv qab no thiab. Yog li tsoom hlob lawv tau sau tseg hais tias haib tej lab qhoj qhua cooj pab tib pab tam qha xaj khoom nas nyob kis yuj nais qhoj qhua khoom phais laus.